Soching Youth Forum lapen bitung reng thama Youth Forum atom friendly football match pathupon West Karbi Anglong Waisong Stadium dongkamukam pathuklamlong Soching Youth Forum lapen bitung reng thama Youth Forum atom friendly football match kapathu patupon Bangsolong alhuyaman pengpen Karbi Anglong Autonomous Council difu CM Dr. Tuliram Rohang Mongol Singh Timong EM Karbi Anglong Autonomous Council difu lason thak pinang an kethiring atom chidong dun pen ningche parong dun ringti Bangso football friendly match kapatupon kibipon laki non ki turmi owe kimia to maphan aning kirong ponche phansi Bangso football friendly match biponoputa SYF chairman Longkiri Tisopen ningje lepen Longkiri Tiso SYF chairman ahinpen la Bangso kapatholong nang cherab dun abang phubang pheto maphanan sitami ninga klongpen chorolu pusi pherangkya theino ningje Hamren pen Bidaram Ingleng Karbi Daily News Youth from lapen ke Soching Youth from Khodaka Nilijur Polo kapang tanga bangke Longkuri Tiso alangli hino lapen ke dak Soching lake Youth from lapen bituring thamata George Timung Nilijur Polo alang tung sipang tang lo lasi pini jirpo kakela lapulo friendly match ke lake jirpo laso kapathu laso long nai chetong dun tim Karbi Anglong mati nilong kam nang klem dun rapet Karbi Anglong Autonomous Council EM morsing timu ake hai Karbi Anglong Autonomous Council PNRD board chairman kang yang terang ake hai board chairman Diktola Harsnu ake hai lapin ge VDC chairman Ramson Rongpe ake hai dak dongkamukam town committee chairman Rensing Timu ke hai ward commissioner Selongki Bia ke hai abari ba chairman dongkamukam town committee Sujirong Hang pen chenglok ke hai bi pen chenglok dak dongkamukam sports association president secretary pen chenglok member satum lapen ke West Karbi Anglong District Sports Association lapen ke dang na chetong nun thu Soching Youth Front la Longkuri Tiso ke hai pen chenglok a team lapen a players hatum lapen ke bitung reng thama Youth Front George Timung pen chenglok a team lapen players lapen referee ke doan lapen jirpo lapen press media tum lapen ke nili kaching hon nai sports lover kadong handa nili ningkan kimi lapen ke kebangi ningkan kimi lapen ke advance Christmas lapen ke advance rong care kadong handa kadong lapen ke achurong padir ningarong pik nono son kapathu Longkuri Tiso ke hai lapen George Timo ke hai aprang dongkamukam dilip be ke hai chini nili alang tuh senior chat lo dongkamukam nili tumda kapathu aprang ke laso pathu aklam long ke dongkamukam pathu cepati pulong te lason aju kapathu bange lage break pik lang dak pathu pulong te nili tum ethangsi dak bim la phiralong non the do pik non the ki fu Karbi Daily News kila korte injil doan aphan same non nili ke do la kada West Karbi Anglong dongkamukam along sido la stadium arlu sido la sinon la pini bangke la ke Soching Youth from mate SYF lapen bitung reng thama youth from alang tum songya tum pini ladak friendly match kapithuji aphan alang tum chisiglo la se alang tum han nili theni alang tum aphan karjuji aphan sini li chisiglo la se non arjupon senang alang tum aphan nili non puthot alang tum dak bitung youth from atophan arjupon thuji aphan chisiglo non arjupon senang ton nangli tum labang so friendly match kapithu nangli tum konbang ningaching samdo laben ko son senang tum kemang dam lo nili tu makemang dam bitung reng thama youth forum lapen Soching youth forum mera kemang kela hello o kimia tum phan khela hin sport culture lason kapating thori aphan anso se ele tum Karbi khaila ben Karbi Anglong arat tami sport hin thek nai lasu akemang pen nili tum Soching lapen bitung youth forum nang bong pen nili tum friendly match pini labang su dongkamukam
Waisong Stadium long sini le tum pini ke khela ke bi pon phan chisik lo nang le tum la son tak thak along a break la son friendly match kapi thu dam je phan ako ka chisik mek do lang ma nili tum nona mat bang ke akaprek pan ka chisik bang ga lang stamin nili tum achik leon tin stamin nili tum akaprek homosti pen stamin tum labang sok khela ke bi pon ni phan sini tum bang ka chisik pon do nang le tum phan la bang so kapi thu long ko mani nang ka chirap du na bang fu do ma nang le tum la nili tum phanang ka chirap dun do nili tum dak karbeng long Thomas Konsel CM Sartuliram long hang la pen alang li hala kachi medam hai apistolo alang li medam kachi teron pi alang li staben nili tum phanang chirap dun do puthot arjupan thoji la bang ke so cheng you're from along a chairman alang li phan ni ethe thini karjupan ji phan sa ko chisik thula cha nang le tum la bang so friendly match kapi thu pon nang le tum kon bak ang deng le pon la ben ko son si nang le tum ke mang ben se la bang so friendly match kapi thu pon la run lo ma tu media ke hai ni le phan la bang so por nang pi pot le tum isi ke mang bang ke ek number ke la lo le tum dak la pu bitung pen cheng lok chin thong pen cheng lok so cheng pen cheng lok hamrin pen cheng lok tak lisu ijang atum isi rong ke do aja tak lemo vi pen cheng lok isi unemployed ametar pen cheng lok etum kamathai ning idu kisung pen cheng lok non kiba son pila corona hut sitame tum ko ane to claim to da mathai ve la hai kiba mentality itum phan mane udam lote ining run vi ason si thak long isia pora hut sami po office tame la hai kisung bate ki potang apot tini dersi itu yuda tum isi ning isi ke doja phan je amuk amren ba dongka pu aphan le nili ki pu kali mothe amren non dongka non difunon no hok non karbiang long aju tu an bang ke isi building friendship and relationship ko ala mathipi pensi nili tum lada football ka khela angdeng piniarnian dakwang nangkok lo nile tu make mang ajat thanda kali mothe koson si yu da tum ning si ke do thekjima la pen la ning si ke do pen sports a hin pen tame tu ming thur pona sona taxi not only sports tum education a hin se tame tum yu da tum aphan isi kiba cherok tok pen arong ru gari motor ke liu ni arong se tame tum yu da tum involvement be tum kibalas society ki son si ke pecing thur nang jima pulotang te tum yu da tum involvement abang dovek nang ji not only in terms of sports but in terms of education in terms of la social activities topik itum long kimia sayan hedi la corruption pen chenglok la hai ta tum selang don nang ji son at the same time non abang ke la bang so khela che mane aphan ni tum ke bang ha pu hamren pen so cheng yu da tum ching rum si methang kia da doan pen sitame la pen hada ke thi inut bahani businessman pen chenglok ke thi ding tum nang ni tum han ka cherap dun yang thu ke thai pan pen chenglok atum hata tum ning samu mane alang tum si tum ning nang ke rung dun yu da tum pan si ning nang ke rung dun aso alang tum han ta me ni tum ning sam lo anvet lo